Sini. Juragan gue, bang, orang mah kena kemari beri salam, bang. Kalau emang kedatangan saya amel rombongan kagak berkenan di hati abang, baik deh bang, saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah begitu bang, lu tandanya orang Islam, bang. Burung dara di atas papan, biar nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Pendesat laki baru nyampe. Tukang jamu anginnya kencang. Badan di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru datang. Bang, bukain pintu. Bukain pintu? Iya. Enak aja lu kata gua pembantu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentu ada none. Dari dulu udah ikutin tradisi. Gua nggak mau tahu nih satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat tempat juragan gua bang, kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi segala, bang? Kelas, bang. Bang, narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan hati. Bang. Oh, jadi Bang Tio mau diterima dengan senang hati datang kemari? Iya, Bang. Bang, minum kopi di tengah hari jangan lupa gulai pasirnya. Kalau abang udah lihat datang kemari, gue pengen tahu nih bang maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Bang, ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan mata penana yang cantik jelita, kagak naknya. Bang Tio peserta rombongannya datang kemari. Oh, jadi lantaran anak juragan gue? Iya. Lantaran ponanak Bang Tio kemari? Bukan itu Bang Tio. Waduh. Bang, ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya rusak dari kuncinya. Kagak salah emang Bang Tio datang kemari, tapi saya ponanak udah yang punya. Balik lu. Betul. Bang Tio, ponanak yang punya. Bener kagak nih? Gue kagak. Tenang bang, mau kagak mau bakal jadi kata bang. Cucuk kuburan Cina, kuburan Islam ayo ngajiin. Biar kata kok nama ada yang punya, tetap Bang Tio bakal ngejadiin. Waduh, apa lu bilang? Ngoceh aja lu kayak bulung kutilang. Emponana boleh lu bawa pulang, tapi batang leher lu gua bikin hilang. Aduh, bang, betul kata abang saya ngoceh kayak burung kutilang, terbangnya jauh ke Kalimalang. Biar kata batang leher bakal hilang, tetap pernah abang saya bawa pulang. Lu belain banget Bang Tio. Yang kedua ya. Lu Oh. Ini. Sini sebentar, segitu takutnya. Pegang. Gua marah ame ini. Oh, marah. Iya, aduh datang telat. Ah, Oh. tangan dong bunyi. Oh, tangan doang yang bunyi, juragan. Tangan gue nih. Nih. Gua marah nih. Ah. Tuh. Oh, bohongan. Oh, ini mah. Yang namanya kita main kelas itu, mainnya bohongan. Bohongan, juragan. Bohongan. Masa begini? Nggak boleh. Lu kok balas? Contohin nggak boleh begitu. Nah, lu mau ngebales lu. Enak aja tiada kutu biar nggak nongkrong di atas bangku. Jangan kaca sebelum bongkar bangku itu mesti begini saya gejek di tahu. Waduh. Bang, Udah lumping dari Tangerang ke Depit Mate cari menantu. Pasang kuping Bang Tio biar terang, hadepin dulu jago-jago sini satu persatu. Coba perlihat. Botol Yakult. Betul ya. Buset, duduk aja lu. Apa sih? Ada apaan? Kemari buka palang pintu. Ngapain? Buka jago. Emang ada apaan? Palang pintu kebul. Palang pintu. Kasih unjuk. Wah. Ini dia nih makannya sehari 10 kali. Kami salah. Ngapain? Palang pintu. Oh, palang pintu. Palang pintu. Di hari itu cuma bisa bilang punya tanah tanamin sawi, badan abis terasi abis mencangkul. Gua sempurna ngaku anak Betawi kalau nggak bisa ngaji sama main pukul. Apa mau lihat? Cek. Musik. Awas. Udah. Dikit aman. Apa yang banyak bayaran gue sama. Yang begini dong tuh. Bukan apa? Si Gemul nampar emak yang merem. Cuman segitu. Ya lu ada kagak? Lurus bukan sembarang lurus. Lurus di batu di sumur batu. Jurus bukan sembarang jurus. Jurus doang kalau punya palang itu. Kasih dulu. Siapa? Bang Tio kali mau maju. Maju. Oh, dari lu palang dadanya. Ya jelas. Mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, mau patah-patahin. Cocok. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara nih, cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Waduh, sombeng amat. Jangan kasih kendor, Bang. Oh, jangan kasih kendor. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Palang pintu gentar. Oh, palang pintu gentar. Udah, lu lawan gue. Ah, balik. Balik. Suruh pulang, Mak. Jangan. Lu, ayo Bang. Ya udah lepasin dia, Bang. Si Ucil jalan-jalan ke pondok gede. Dia ajak Ayu Ting Ting, bocah dan lu. Badan lu kecil, badan lu gede. Ntar gua banting pecah lu. Gua dia lagi kayak begini Bang Jawa. Cocok. Rawe dulu katanya akar. Rawe sekarang bikin pemancingan. Oh, begitu. Gua pengen ngawan Jawa Reka kan bukan model kayak lu model cacingan. Bang, lawan dah, Bang. Lu ngapain pakai pencet sama dia? Lawan, Bang. Cap, cap. Ya lu ngelawan. Lu ngelawan. Lawan, Bang. Lu ngapa tangan cengenges gua digamparin? Maju sono. Kenapa gua ngadain gajah lu begini? Bang, nih hari gue tanya sama lu, maksud dan tujuan lu datang-datang siang hari. Lu dengar baik-baik. Gua datang ke sini. Waduh. Ame Bang Tio. Maksud tujuannya kagak lain kagak bukan. Pengen nikahin Bang Tio, ame bonanak bukan duduk di pelaminan. Kalau mau duduk di pelaminan, iya. Ini hari pelaminan itu Bang. Balik lu bilang Bang Tio. Gua pindah ke hamba, hamba yang gua bakar. Wah, cakep nih begini nih. Gua pindah mobil, mobil ini gua hancurin. Gua pindah ke kamar. Apa lu bilang? Ke kamar. Kamar gua ikut lagi. Kamar aja ngikut. Minggir. Nih hari gua bilang sama lo sekali lagi, rambut panjang jangan dikepang. Ambil pita di dalam laci. Maksudnya? Lebih baik Bang Tio lu bawa balik pulang, ntar malam lu kawinin sama banci. Oh, marah. Marah. Wah, ditambahin sama Bang Tio nih. Kira kan banci. Kenapa, Bang? Kalau ngomong sembarangan. Lu belain banget Bang Tio. Jalan terus. Kaki jadi taruh, kepala jadi kaki, perut jadi kentut. Wah. Belot iya. Asal lu tahu ya. Waduh. Masak serasam di dalam panci. Udah matang taruh di atas peti. Daripada dikawin di banci, mendingan kita berkelahi sendiri mati. Tuh, dengerin Lu bela-belain sampai mati. Udah jelas. Gua kan adek lu. Jangan ngomong, PA. Enggak. Lu emang dibayar berapa ya sama Bang Tio matiin gue tanya. Lu pakai segitu. Aduh. Ngapain? Nggak kelihatan gua. Ini mataku. Oh, ini mata lu, nih, gua beri Aja tuh. Tuh. Ya. Ya sih, berantem. Lu pakai jurus apaan tuh? Ini kamu marah gua jadi ini. Ditinggalin tuh, Bang. Biarin nih, meledak nih. Aduh, ini gue tarik. Kasihan, aduh. Lu kurang ajar lu sama abang lu. Tuh, Bang, gimana jagoan lu udah nunggu. Silakan lu udah nempet nih mau masuk nih. Enak aja masuk. Ya lu kata apa? Rubuh. Iya. Lu kira rumah rubuh. Bilang tuh raga lu ya. Apa, Bang? Lu pengantin dari kecil gua rawatin, lu gede tersebut enak aja. Emang lu siapa ini? Gua nggak tau gue. Siapa? Gua encingnya. Buset, ini dekat banget, Bang. Abang udah bilang lu cingin. Mainnya buang muda. Wah. Air enak rasanya. Iya. Jangan lupa sambal terasi. Oh, begitu. Bajumu sampai namanya prajurit mana? Oh, jadi berkelahi di sini pakai nama? Iyalah. Lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng, mata yang jeli. Musuh kagak cari, tapi kalau ada pantang lah buat lari. Bisa. Hebat juga bang bola lari. Bukan bola lari, baik omongan PA. Masa ya kalau ngomong PA paling enak makan sate. Ya. Biji keramat jati. Oh, begitu. Lu jangan ngomong dari kate. Aku cek sama lagi. Cek, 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 cek. Pecah biji mata lu. Lu kagak. Ah, cek, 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 cek. Ya iyalah, makanya masuk nih Bang Rio. Bagaimana, Bang? Kayaknya tuh, Bang. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus bilang, ayo udah kagak mampu, mendingan abah yang ngawal sendiri. Iya. Naon, Bang? Anak orang takutnya botol. Ini cangkang dari tembake. Iya. Ini jatuh bukan orang jatuh, jatuh juga dia belake. Oh, jatuh belage. Kagak. Belake kan? Belake, iya. Terusin, Bang. Jangan agak. Oh, lantainya dingin. Lanjut, Bang. Lu lanjut. Lanjut. Kata juragan lu. Iya. Bilang juragan lu ya, cuma tambahin. Oh, tambahin. Tenang lagi dipikirin. Oh, dipikirin. Dipikirin. Nah ini Bang Tio lagi ngerokok kantong. Oh, apa nyawer? Lagi ngerokok kantong. Nyawer. Pahanya gatel. Apaan lagi? Panjang jalan kemayoran. Iya. Jangan lupa. Oh, begitu. Lu pernah penasaran? Nih, jadi baju gue ya. Eh, jangan ngomong. Wah, ini Bang. Ah, raut mukanya Bang. Hebat juga lu bang sama Ini kalau gua ambil, ntar bini lu gua ambil. Bodoh. Ah, gua udah lupa. Bodoh amat. Banyak bener lu, kayak bebek. Awas diambil lagi kalau boleh sini. Aneh lu. Cakep. Gua demen. Jangan, Bang. Jangan kira dulu Bang Tio. Tadi cecebuk-cecebuk gua mau jatuh. Gua kalau gua pantangan buat jatuh. Enak aja Bang Tio mau masuk aja. Ntar dulu gua tanya nih juragan gua nih. Ya. Juragan, terusin jangan nih. Terusin, tanggung jawab amplopnya tambahin. Ini. Makan minggir aja lu kira dapur. Lu dengar baik-baik. kampung gua lu tau gue yang paling tampan. Lu doang yang ngomong. Emang gua doang yang ngomong. Kalau mungkin depan gua sopan, jangan sampai lu gua bungkus sama kain kapan. Pantun gua jadi pantun terusan tuh di lo. Masih udang di Muara Gembong. Dapatnya ikan sembilan. Ngomong depan gua jangan sombong, ntar jenggot gua kerja hilang. Jenggot gua biar begini, adek lu mau kan jenggot gua besok. Ini kan di sini lagi main palang Gua tahu main palang pintu. Jangan pakai nama-nama keluarga. Lagi main. Gua tahu lagi main. Orang jadi pada tahu. Justru di palang pintu doang gua bisa gambar abang ipar gua. Seneng, seneng. Ya jelas seneng. Pulang pintu gua kunciin. Sekarang gua tanya sama Bang Tio. Kenapa? Jangan ngadu kekuatan. Oh, maksudnya? Sekarang zamannya kepintaran. Oh, begitu? Gua tanya sama Bang Tio. Binatang apa yang E-nya ada 3? Bang Tio, binatang apa yang E-nya ada 3? Ada E, B, B. Nggak ada E, B, B. Nggak ada gue E, B, B, K. E-nya ada 2, B, B. E. Apaan? Bang Tio kalau gue mau kasih masuk, binatang apa yang E-nya ada 3? Apa itu, Bang? Kagak ada, Bang. Ada. Apaan? Bango. Kamu udah mana E-nya? Bango, lu tanya sama juragan. Anak kecil juga tahu yang namanya bango kagak ada E-nya. Ada bango, Bang. Bango ada E-nya. Kagak ada. Sang bango, sang bango. Oh, PA. Lu yang PA. Tadi ngajak tebakan sama gue. Ya jelas. Gue tanya sama lo. Orang-orang apa nih kalau ditembak kagak kena? Orang-orang apa yang ditembak kagak kena? Iya. Orang yang ngilang. Orang yang bisa ngilang. Salah. Juragan, orang-orang apa yang bisa ngilang? Bisa apa? Ditembak nggak kena. Iya, salah. Apa juragan? Siluman. Salah. Yang muka lu. Bukan. Orang kalau kagak ada. Nggak kena. Orang kalau kagak ada. Apa yang dikenain? PA. Lu yang PA. Bang, kalau kata Begiwan Pales jangan takut sama serdadu. Serdadu senjata cuma pelatih. Ini hari laksana belajar kemudian kita tonton. Jadi siapa yang bakal mati? Gua tahu bolong. Al, gua bilangin sama lu, dia abang gue. Ini malah kita saudaraan semua. Dari kayu apa, Gul? Udah cuma kapas. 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 Pasang. Pacong, pacong, pacong. Banyak anak kecil, PA. Kalau kamu kan makan lu banyak, Bang. Dah lu aja kebacok. Siapa yang mau kena kebacok? Sekarang palang pintu ada KJP. Pintar. Palang pintu ada KJP. Nah, KJP, Kartu Jakarta Pintar. KJP. KJP apa? Kartu jaminan palang pintu, bego. Awas kena bapak-bapak deh. Pasang. Adek lu lagi hamil, bego. Hebat. Waduh, Hebat lu. Ah, gimana Bang? KPUD boleh masuk ke rumah saya? Abang tahu orang mati kudu disolatin. Jangan lupa Abang Tio kirimin doa. Syarat yang pertama udah penuhin, tapi masih ada di bang syarat yang kedua. Enak akan tahu, tahu enak enak rasanya. Kalau belum tahu apa lagi syaratnya? Ngelawak pakai baju hitam jalannya jauh ke pasar Keranji. Saya pengen dengar Bang Tio jangan juga main jago berantem. Saya pengen dengar bisa mengaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. المصطفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من المكرم الأهل سبقا وأوساهم بالمؤمنين حلما ورقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ah, gimana bang? Masalah berkelahi saya udah ladenin. Masalah baca sikeh ngaji abang juga udah dengerin. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Gimana juragan? Udah cukup ya bang ya? Bang Tio soal berantem abang jago, soal ngaji abang juga pintar. Nggak sia-sia berbesan sama keluarga besar Bang Tio. Kalau saya cuma bisa bilang bang, ubur-ubur dari Cinangka, ikan mujair di dalam kolam. Ini hari palang pintu udah terbuka, saya persilakan keluarga besar Bang Tio masuk ke dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.